Shwmai a croeso i Podlediad rhif 10, Podlediad Lap Wast, gyda fi Owen James, a heddi mae da ni drigolyn o Llandovery, Carol Dyer, siwr i ti. Pnawn da, siwr ti. Carol fe, mae wedi bod yn wythnos brysur, actually. Oedd cyngor llawn eithor, so fi wedi clark i cyngor llawn. Mae gwaith wedi bod yn brysur, mae sesiwn siarad Cymraeg wedi bod trwy wythnos, so really dda, ond fi wedi blino bach. Mae'r un bach, dewn ni mlaen un bach, dwi hi heb bod 100%. Ta beth, Carol, gwed i ni, le ti'n dod o'n reiddio, os fi'n gwybod ti lan yn Llandovery nawr, mae hanes tu ôl i hwnna hefyd, ond le ti'n dod o'n reiddio? Wel, ges i'n geni am hentre Llandovery, yng Nghym Gwendraeth, pentre o'n nhw am foddi, yn gwybod os ti'n gwybod yr hanes na. Wel, beth yw'r tafar yn y gwylod o Llandovery? Oedd y Smiths na. Smiths, oedd ffrind o fi'n berchen hwnna, na gyd fi'n gwybod. O, reit, oce. Wrth gwrs, fyna ges i'n eni, a wedyn buon ni'n byw fyny am rhyw 2 blynedd. Mae rhyw gof, peth cof dim i'r lle. Ond gaethon ni te, dim bod fi'n cofio hyn, llifogydd yn y tŷ, rhyw ddwywaith mewn 2 wythnos neu rhywbeth, a oedd hwnna'n ddigon, so fe symudon ni banc y capel, ddim yn bell. Top y bryn, yna. Top, felly ni'n cweit yn Cwm Gwendraeth wedyn, a wedyn pan ddath i'n amser i fi fynd i'r ysgol, fel yn y dyddiau ni, oedd dim car ydyn ni, felly o'n i'n mynd ar y bws, service bus arferol, a ni'n dal ar bus, a mynd i ysgol Gwynfryn yn Ponchets. Felly o'n i'n ôl yn Cwm Gwendraeth wedyn, yn yr ysgol fyny, a cyfnod hapus iawn yn yr ysgol, oedd dim teitl fel ysgol Gymraeg ar yr ysgol, oedd e, ond oedd hi jyst yn ysgol Gymraeg. O, da. Ond beth ddigwyddodd yn y 2 flynedd ddiwethaf ni'n yr ysgol, fe nath lot o lowyr Dyrym cael ei symud i Ponchets. O Dyrym? O Dyrym, ie. Beth oedd y reswm? Wel, i symud i weithio wedyn y Cynheidra. Y gwaith fyny. A wrth gwrs, bydd lot o ffys a ffwdan wedyn, so dim lle yn yr ysgol, a bydden nhw'n newid naws yr ysgol, a newid yr iaith, a oedd tad un o ffrindiau i wastad yn chwerthin, a oedd Margaret fi yn ffrind, wel, yn Gymru naturiol, yn benderfynwn ni o wedyn ni siarad Saesneg nawr, wastad yn atgoffa ni am hwnna, ond wedyn droi'n y cornel, dython ni'n ôl yn Gymru pibur ar ôl y pwl bach na. Ond oedd ddau o'r teuluol Dyrym, maen aros yn yr ardal, y dysgu Cymraeg, a maen nhw wedi codi plant yn y Gymraeg, a rhai'n ôl wedyn. A wedyn o'r fan honno i ysgol ramadeg y merched yn Gyrfyrddin, o dim modd i fi fynd i Gwendraeth y ddylen i fod wedi wneud, i ysgol ramadeg y Gwendraeth, achos oedd dim cludiant mynd i fynd i bon tŷ ni ble o'n i'n byw erbyn ni. Felly o'n i'n i ysgol ramadeg y merched yng Nghaerfyrddin. Dim lot o Gymraeg yn yr ysgol ramadeg. Felly oedd y nosbarth i yn ddosbarth cyfrwng Gymraeg. Gymaint o wersi pwnc o'n i'n cael trwy gyfrwng y Gymraeg. Oedd lot o opsiynau gael neu? Na, dim yn gwirionedd na. Addysg ryddol fi'n cofio, dim hyd yn oed hanes. Na. And yn y thrawes Gymraeg ni oedd Betty Hughes, achos oedd hi'n sgrifennu llyfr ar y pryd, ond hyd yn oed oedd hi wedi sgrifennu llyfr, yn aml iawn bydd hi'n rhoi pennod yr wythnos yn ni. Dwi'n yn gwybod os oedd rhain am y llyfr erbyn y diwedd ac yn y blaen, felly dython ni dal yn dylanwad Betty Hughes. A yn y fan honno, felly dys i'n wybod am yr Urdd gynta hefyd. So dim Urdd yn i'r ysgol gynradd. Ddim yn gwybod? Na. O, reit, oce. A wedyn, fywyd i fyna, beth sy'n fyny nes bod fi'n neud lefel A. A wedyn mynd i goleg addysg Cincoed yng Nghaerdydd. I hyfforddi fod yn athrawes. Ys 4 blynedd fan honno. Fyna beth o ti moyn neud, neu oedd rhywbeth arall ar y gweith? Ni wedi bod yn meddwl am nyrsio. A sa'n bod fel, o'n i'n meddwl byddwn ni'n lle nyrsio. Achos, so lecyn pobl bod yn sic. Na, gwidi. So fi gwad o'n i'n gweud. So gwidi wneud fi'n dost, ond sa'n ma'n delio ar fyr, mewn gwirionedd, so pam o'n i'n meddwl bod fi'n lle mynd i'n nyrsio. Pam beth sy'n ystyried y beth. Felly nes i fwynhau yn y coleg, fel mae pobl yn neud. Neud ffrindiau da, ffrindiau oes. Mae'r arfer dysgu yn ysgol Gymraeg yng Nghaerdydd, ysgol Gymraeg yn Aberdâr, a wedyn ysgol ble oedd 2 ffrwd yng Nghaerdydd, felly bach o bopeth, a aros mlaen yng Nghaerdydd wedyn i ddysgu Cymraeg a'r iaith mewn ysgol yn Albany Road, am ryw 6 mlynedd. O, fe, mwynhau? O, ddoth hwnna wahanol, achos oedd hi'n ysgol aml gyfrwng o safbwynt cefnir y plant, wedwn ni fel yna. Cos Saesneg oedd y iaith ar y ddysgu a Cymraeg fel ail iaith, mi oedd yna blant lle ti wedi o bob cenedl yn y byd. Lot yn y felly'n dod am gyfnod byr, achos bod i rhieni yn astudio yn y brifysgol neu rhywbeth.
rhain yn dod i ymuno gyda teuluoedd, fes bod siopau, busnesau dyn nhw. Oedd hwnnw'n amrywio. Ond oedd lot yn mynd nôl. A fi'n cofio un bachgen, Sam, yn dweud wrth ei bod e ddim yn moyn mynd nôl i Iraq. Ac so ddyn gwybod pan bydde fe mynd nôl i Iraq, mwyn thebyg bydde dad yn cael ei ladd, as bydde rhaid fe fynd i ymladd yn y ryfel. A fi'n credu pryn ni ti'n sylweddoli beth mae'r rhai teuluoedd yn dioddau te, ac yn poeni amdano. Definitely. O ti'n ifanc yn amser, really, o ran newid o mewn i'r yrfa. Ni'n hunan yn meddwl, bach o anna, falle ro'n yn deilo nawr, sy'n problemau fel ar really, os e, fi'n bobl bach. Bach o... Eye-opener bach. Oedd. So ti bod ochr galed cyn felly gweld yr esmwyth ar ei ôl? Wel, felly. Oedd hi'n ysgol eitha caled. Oedd lot o anosterau gyda'r plant yn yr ardal. Fel fi'n gweud, oedd tipyn o bopeth yn yr ysgol. Des i nôl wedyn i fod yn athrawes ffro yn ardal Llanelli. Hwna wahanol to. Ysgiael iaith wedyn yn cymryd slant bach yn wahanol i fel o'n i fod yn dysgu fe yn yr ysgol yn Albany Road. So o ran ti yn dysgu Cymraeg wedyn yn Llanelli, wedys ti? Mynd o'n ysgolion, rhan fi o'r ysgolion Saesneg, fel yn cefnogi'r athrawon a cyflwyno strategaethau dysgu ail iaith a ond y gymeriadau ti'n mynd mewn dy ti a gwaith wedi baratoi a wedyn bydde ti'n neud gyfnod na ac yn y gobeithio wedyn bydde nhw'n cario ymlaen bydde ti'n mynd ymlaen i'r ysgol nesaf. O ti'n ffind lot o bethau rwystro yn y ffordd neu oedd e'n eitha... Sy'n ffodus felly i gydweithio gyda athrawon felly oedd yn Gymru i ddechrau. Des i ddim ar draws lot o athrawon di-Gymraeg pwy o'n i'n helpu da, ti'n modd? Yn gwrthod y iaith. Ond wedyn, mae ystod yn y lawr ydw e, ti'n modd, beth yw naws yr ysgol a beth yw dymuniad yr ysgol a ydyn nhw wir, ti'n modd, am fod yn ail iaith, yn ddwyieithog, sori, erbyn y diwedd, efe, yn y gadael. Wrth gwrs, o fy nawr nes ti'n prif athrawes, os fi'n iawn? Do, bach yn ifanc fel llawn, efe, fel la ddigwyddodd hi. Yn capel cynfab yn Llangordi. A wir fwynhau yn hyfnod i fyny. Nes bod yr ysgol yn cael yn 2011, felly o 1984 tan 2011. Es i mewn a dan ugain o blant na, ac yn y cyfnod bydd ni lan i 100 o blant. Dim bod hwnna ddim byd i wneud y fi'n, jyst fel oedd pethau yn yr ardal a faint o driliodd oedd na. A wedyn erbyn y diwedd, sy'n ni wedi, petawn ni wedi agor yn Medi 2011, 3 wedi bod yn yr ysgol. Tymod, a ddim plant. Gallai fod do, tymod. O ran beth ti'n credu hwnna, mewn fido o driliodd fath o'n i'r plant? Gynta oedd mewn fido. Ond teuluoedd oedd yn dod, a nhw'n cyfrannu wedyn at fywyd yr ardal o'n nhw, sioi ac yn y blaen. Ond fel oedd yr amser yn mynd mlaen, diwedd y 90au, tymod, ymlaen o 2000 felly, pare felly oedd yn dod, wedi ymddeol yn gynnar, a gwerthu cai a pwys da, a wedyn o'n nhw'n dod i gefn gwlad a dal yn ddigon ifanc i fwynhau bywyd newydd, ond dim plant. Felly na'r gwaniaeth penna. Dim bod ni wedi colli nhw ysgolion eraill. Ond jyst, ni wedi gweld lot o ysgolion, fi'n siarad yn Llandeilo, trap wastad yn dod i meddwl, achos yn ffrindiau da gyda brieg, a ysgol trap di cael, a fel, mae'n mynd dros y blynydde, mae'n siomedig i weld, ond os does dim y plant na, beth i'ch fan neud? Yn hollol, A ti'n modd, allan ni beth yn neud yn byd, achos doedd neb arall na gallai fod wedi dod. Ti'n modd, a to, ni'n siarad yn Llandeilo, maen nhw'n siarad am y super school un, sydd wedi bod ar y gweill am 10 blynedd, gen i weld sydd yn dod, ond mae lot o siarad wedyn bod 2 neu 3 ysgol mynd i dyflannu mynd i un. Mae'n sefyllfa drist. Odi. Ond hefyd, mae rhaid ystyried y cyfan ta, wrth wneud y penderfyniad. Wrth gwrs. I ti'n gweld dysgu neu'r ysgol? Wel, fi'n credu o'n i'n teimlo bod fi wedi gwneud yng nghyfraniad i. O'n i ddim yn bell o oedran ymddeol to beth. A felly o'n i'n meddwl fi wedi gwneud yn amser. Ond os hwnna fes fi bod yn calchar. Fi ddim yn meddwl na. A tymor, o'n i wedi cael dyddiau da na, oedd ymlaen yn hunan wedi mynd i'r ysgol. Mae ffrindiau da dyn nhw. A fi'n dal yn ffrindiau lot fawr o'r ieni. Fi wedi gweld rhai bore yma nawr, o'n i wedi gweld o stipyn. A mae hwnna jyst yn neis. A'r peth sy'n rili wedi codi nghalon i'n y pythefnos ddiwetha, fi wedi bod yn Eisteddfod gylch a sir, ti'n modd, jyst yn helpu mas fyny wrth y ddesg, fel mae pawb yn dod mewn, a gweld
Wel, felly, disgybl gyda fi'n y blynyddoedd cynta es i na. O, wow. Ti'n modd, a dim urdd yn un y cyfnod blynyddoedd na. Ti'n modd, so ni'n sefydlu lot o beth eraill hefyd, efe. Ac jyst gweld ein dod ei blant. I'r steddfod gylch a'r steddfod sir. A mae pethau fel a'n codi dy galon di. A jyst meddwl, o reit, oce. Mae'n oce. Ni wedi gwneud yn o reit. Ni dod. Ddim yn gweud o fi sydd wedi cael y dylanwad, ond rwle, naill ai wedi priodi'r person, ond maen nhw yn... A oedd fwy yna un hefyd, ie. O, gwir. Ie, ti'n modd. Ti bod yn paso'r baton ymlaen i neud siŵr bod nhw'n roi'n y ffrwd cywir o lle. Ie. Pa mor bwysig i ti'n meddwl ti wedi siarad am y Eisteddfod cylch hwnna, pethau fel la. Dewn ni mlaen i'r Eisteddfod yr Urdd yn Llandovery cyn hir, ond o ran Eisteddfod cylch y pethau, pa mor bwysig mae'r un yn ysgolion i ti? Wel, ti'n meddwl fi fod yn gyfnod yn capel cynfawr, ti'n meddwl fe wnaethon ni y plant yn y melodi a o'n i'n rhedeg adran yn bethau yn neud amser cynno, ti'n meddwl bod nhw'n cael gweithgareddau, bu o'n i'n cystadlu wedyn. Jyst bob blwyddyn. Ni'n credu bod fi wedi weld lot o Gymru wrth fynd gyda rhywun oedd wedi mynd drwyddo. Ie. O, fi'n gwybod yn oll bwysig. Jyst unrhyw gyfle, enwedig yn y cyfnradd, dyna'r amser i roi cyfle i blant i flasu pob math o bethau. Ac yn ei plith, ti'n meddwl, gweithgareddau'r Urdd fe. Bod hwn ar y llwyfan, buon nhw yn cystadlaethau pêl-rwyd, a pêl drod i ysgolion, ti'n meddwl, dan 50 neu beth hwn i, a bechgyn a merched yn gallu bod yn y tîm, ti'n meddwl, oedd e'n gret, so oedd y cyfleoedd na iddyn nhw. Dylunio ni wastad yn rhoi o. Rwy'n fath o unrhyw beth o dylunio, siarad gorau. Dwi'n rhaid ni'n neud cystadlaethau cel, chrefft a just popeth hefyd. Fi yn gobeithio, mae lot o bobl yn edrych nôl a gweud, o ie, fe sy'n yr Urdd, fe sy'n neud hwn. A felly, na un o'r pethau mae'r Urdd wedi, mae pawb yn gallu teimlo bod nhw'n perthyn felly, a bod atgof dyn nhw te. Ie, ti'n iawn, ar y llwyfan hefyd, mae'n rhoi'r hyder yna felly. Odi. Ie, rhywun sy'n falle ddi hyder, gweud bod sy'n y cor. Mae 20 o chi ar y llwyfan yma. Odi. Ar yr unan, a wedyn mae hwnna'n rhoi'r hyder i falle neud. Odi. A ti'n modd, rhywun sy'n dda cael fy chrefft, ti'n modd cyfleoedd fel yna hefyd, yma. Ie, a ti'n modd, fel pan mes i'r ysgod yma, na blyd dechreuais i gystadlu fe. Cyfle i fyny Langranog a Glanllen, a ni'n dwlu ar y ddau. A wedyn, gaethon ni ddechrau cystadlu yn yr ysgol. Nes i'n gwneud cystadlaethau siarad cyhoeddus pan ma'n i wedyn yr pen ucha'r ysgol falle, a oedd hwnna'n mae'n rhoi profiadau ti, sa'n gweud bod y gyd bod yn pethau ti'n mwynhau, ond ti'n neud e. Ti'n neud e, ie. Ar ôl ni, ti'n meddwl, oedd hwnna'n... Ie. A felly, ar ôl blynyddoedd wedi, ti'n meddwl, ie, werth bod fi wedi neud hwnna. A wedyn, o'n i'n ffodus hefyd gyda aelwyd i dole, oedd... Hugh Evans a Rosa Jones oedd wedi dechrau'r aelwyd a gaethon ni fynd fyny. A ni'n cyfarfod yn wythnoson ystod y tymor, a fe'n buon ni'n cystadlu. Ni ddim yn aelwyd fawr, ond cystadlu yn y Eisteddfod. Ddim pob profiad yn ddymunol. Mae ni'n cystadleuaeth parti merched, SSE. O'n i ar y llwyfan y Eisteddfod gylch, a dechreuon ni ganu. A ni'n meddwl i'n unan, dim ond di dair yn un a ffrynt sy'n canu. A oedd y lleill, jyst wedi colapso chwerthin, ond wedi dechrau'r gan a jyst ffili controlo. Na? Do. Dechreuon ni to, mae'r un peth yn digwydd. Pa ma'n werthin, ne? Sa'n gwybod, beth oedd wedi digwydd yn nhw? Rhywbeth un o'r pethau yna. Beth yn y nodyn hefyd, right? Iawn? A wedodd y beirniad, ewch bant. A dewch nôl. So fe ni bant yn y 10 munud, eithon ni nôl a ganon ni fel sydd dim byd yn bod. Dim yn gweud bod ni wedi cadw yn arbennig, ond o leia eithon ni drwyddo fe, ie. So atgofion fel yna, ti'n modd, fe. Yna beth sy'n rhan o'r broses, fe, a bod yn aelod o rhywbeth, fe. Ond ie, mae'n definitely rhoi rhywbeth o platform i ti. I symud ymlaen. I ti beth i bod yn rhywbeth clwb ffermwyr ifanc o gwbl, neu? Na fi sydd ddim yn aelod o glwb ffermwyr ifanc, o'n i yn lot o gweithgareddau nhw. Credu felly, achos ble oedd y clwb yn cwrdd, felly oedd ddim yn gyfleis i fi fynd e, ti'n modd. Fi'n siŵr bod yn fam yn dad wedi mynd â fi, ond felly ar y teg, o'n nhw'n mynd â fi lot o bethau fel oedd hi. Weithiau, ti'n neud digon o fer i beth dyn ni o'n i war y pêl dro rwsos amser. So nes i ddim cystadlu yn y ffermwyr ifanc, ger bod fi'n tybod fi'n gwneud popeth arall yn nhw. Wel, mae'r rôl rhyw fath o sgrin dyn ni fan hyn, a ti ar hwnna neud rhyw fel pantomime rhywbeth gyda'r fenter. Sioi 5 diwrnod ar ddydyd, efe. Oedd yna'n hyfryd. A dod at pobl ar draws ardal y fenter at ei gilydd. Do, fi'n mynd nabod pawb, pan dechreuon ni. Fi'n nabod nhw nawr. Na, mae'n edrych ysbryd. Oedd. A ni'n mynd i wneud rhywbeth cweit fel na'r blaen.
Dwi'n gweld cwbl o gwynefau cyffredin yn yr eilwch na. Ie, o ran fynares, ti'n cyfrwyddwr gyda'r renter, i ti? Ydw. Ers pryd ti wedi bod... O, agos y dechrau, siwr. Ie, bydd yn 90 gweithio, e? Mae'r bell nhw'n hwnna. Ie, o rai. O, bas e. Ie, Ie, dim rôl e. So, ie, ti'n mwynhau'r rôl na'r... Ond mae hwnna'n y rôl sydd wedi newid. Hefyd am yr fenter wedi newid. Odi. Ti'n ma, datblygu, esblygu, ti'n ma, bach o popeth. Mateb i'r gofynion sydd mas na. A lot o beth eraill, a mae staff wedi bod ma. A maen nhw wedi symud ymlaen i beth eraill. Mae'n neis i weld nhw neu beth eraill hefyd. Ond ti'n dal i'n gweld nhw yn gweithio mas yn y maes yn rhyw ffordd ei gilydd. Odyn, ie, definite. Ers fi wedi bod, mae cwpl o staff i symud ymlaen. Wastad yn cael rhywun texo hwn ar yn ymlaen, so wastad yn neis i cael e. Ti'n ma, Gwana fe, chi wedi dod ar adeilad posh. Ie, trael gorau fe. Na, fe hwnna'n ddatblygiad da. Mae'n rhoi beth arall i chi fi'n credu nawr. Dwi'n cyfleoedd arall i chi i ddatblygu mewn fan hyn. O, 100%. Ni'n gobeithio wneud lot o bethau yn hengod. Mae fel HQ bach nawr. Ti'n modd le ni'n llun rili gweithio ymlaen. A ni wedi bod yn neud lot. Mae gwyl y synnwyr wedi bod yn ardderchog i ni o ran ffyn y pobl sydd o'r gweld yr adeilad am y tro cynta. A gofion falle o'r hen cwrt a stuff yma. So hwnna wedi bod yn fab i weld a gobeithio wneud hwnna ymlaen. Ie. Ond, fer y bol rheoli, mae'n sy'n chi cadw ni gyd yn checo. Mae bryd nawr i fi fyny ar pethau. A sy'n mynd blaen rhaid a cadw rhywun arall i ddod. Wel, dal o'n nawr. So hefyd ti'n pwyllgor y lloffwr? Ydw, yn weddol newydd i hwnnw. Oce. Ie, ac ar ôl cyrraedd na, ddys i'n gadeirydd pwy gloi. A fi ddim yn y cyfarfod. Mae pobl yn gwneud pethau gefn di. Hwna'n digwydd. Ie, felly, mae hwnna'n cymryd ti'r drywydd gwahanol eto, ti'n modd. Ond, ti'n modd, i ni'n ffodus gyda Mansel, fel yr uwch olygydd. Ti'n modd, fi ddim yn cyffwrdd y pethau fel yw. Fi'n darllen proflen os oes rhaid, fe. Ond, ti'n modd, fe sy'n gosod e, ti'n modd, casglu... Mae lot o waith yn mynd tu ôl i felly. Os fydden ni'n gweud, mae'n ei fywyd e bod yn onest. Mae'n gynghorydd a'r lloffwr. A mae fe'n ffarmo, ond ti'n modd... Mae'n mynd lot o amser e, ti'n modd, efe? Mae'n i ddiolchgar iawn am bopeth mae'n fy wneud, efe? O, 100%. A Lynette yn i fe, mae i dal yn gysodi y stuff. Fel y fenter, ni wedi bod yn rhan fawr o fe hefyd, so mae'n bod yn prifin gweld, mae'n neis i gael pobl i darllen. A ti'n modd, wel na fe, o'n i rwled prynawn di mawrth o wedodd rhywun iddo fi, mae'r lloffwr yn bapur bro da. A ti'n meddwl, wel, hwnna'n neis i glywed. Ti'n modd, buodd yn gyfnod anodd pan oedd pandemig. A rwy'n un fi'n credu lan fel ar-lein trwy golwg 360. A wedyn lwyddo ni fi'n credu i'r graffu rai fe. Ond oedd dim deunydd oedd e, so dim byd yn digwydd. Na. So beth ti'n rhoi mewn o e? Wel, ie. A ar y teg, ti'n meddwl, mae pobl fel Handel Jones, Rhandir Mwyn, Me'n cynnig llu o erthyglau, ti'n modd, ond ar y degau fel na, ti'n sylweddoli, na beth oedd eisiau. Ie, absolutely, ie. Ti'n modd, so dim newyddion dyn neb oedd e. Na, exactly. Newyddion Crist, felly. Ie, mae'n cael balans na fe, cofio efo o bobl, ond mae'n neis i cael... A mae'n neis i darllen ystoriau lleol, ystoriau Caran Cymraeg, a... Ydy, no, ni'n joio. Mae'n rhaid, ti'n modd fyna fi'n gweld pethau am y tro cynta. Pethau ti ddim yn siŵr ohono, efe. Ie, a rhaid fi diolch i Edward Thomas am enwebu fi fel... O ie, chi fel... Fi yr un yn y canol, so mae two-page spread bach yn y canol o popeth am hanes fi. Bach gormod fi'n credu. Erthygl na, dy licio hwnna beth. Ti'n fe, mae cwbl i rhoi galwad lan i fi'n gweud, ei, fi wedi darllen e. Joyous di darllen e, ni fel. A fe sy'n ddiddorol, ti'n fel mae'n mynd ar hyd y lle? Ie. Ar fenter, a mae'n meddwl, wedi mynd cyrraedd fyna nawr, a mae'n mynd ôl o'r let mod. Ie, wel. Ta beth, so, yn ffodus, mae Ruth yn goffa wneud yn nesa, mae wedi gweud bod ni'n mynd i wneud e, ond mae lot o hanes dy Ruth, mae ddi'n ffisio rygbi, Welsh Excel, mae lot o ddi gweud, lot fwy na fi, ta beth. Ond hefyd, ti sefydlu llyn y fan? Do, nôl Eisteddfod yn 2007 fe, sefydlon ni eilwyd llyn y fan. O'n i wedi, pan oedd y gwyl gyhoeddi ymlaen, oedd, o'n i yn ardal Llandovery wedi wneud panto fi'n credu beth ti'n galw fe, llyn y fan a llawer mwy. A Gaynor a Phil Watkins wedi sgrifennu fe, a wedyn pan wnaethon ni ati berfformio fe, oedd Owain Gruffydd yn arwen y tîm cerddorol te ar y band, a wedyn nath
Sue Morgan, y diweddar Sue Morgan yn anffodus, Helen Davies a finne cyd cynnyrchu y sioe. Disgyblion ar draws, wel ar ddylefenter y bod yn onest, wel trwy fel oedd e prynu. Rhai o'r ysgolion cyrnar yr ardal yma. Ac eto, Llanfan a llawer mwy, o stori Llanfan dy ti, ond oedd Eca Pritchard, oedd Banker Idon D, oedd William Williams, oedd fel fi'n gweud, oedd tipyn o bawb yn y pant yma. A wnaethon ni lenwi'r neuad 2 os na 3 gwaith. A wnaethon ni berfformio fel awr yn yr Hali, yn y media ar ôl ni. Felly, dys i'n nabod lot o bobl o pryd ni hefyd. Ti'n gwrdd y pant? Pant, mae'n dda iawn. A wedyn, ti'n gweld, ni ti'n modd ac yn y blaen, Felly, wedyn sefydlon ni'r aelwyd ar gyfer yr Eisteddfod ni, a wedyn eithon ni'r Eisteddfod na, bendant 2 gwr. So cod dros 40 a dan 40, neu beth oedd nhw'n cael ei galw ar y pryd. Mae'n siŵr parti Llyfari, parti yn siarad gyhoeddus, yn cofio beth arall oedd dynnu. A wedyn, wnaethon ni sawl Steddfod, oedd yn anodd, beth oedd yn anodd, canw at ei gilydd i gynnal gweithgareddau, a so nhw'n byw ar draws yr ardal, o Dyffryn Cothi, i Lanfynydd, i Landilo, a wedyn, achos yr un bobl ifanc sy'n neud popeth, so maen nhw'n y clybiau ffermwyr ifanc, maen nhw'n i Pêl Drod, yn i rygbi, beth bynnag, a o'n i ffindo hwnna'n anodd i ffindo noswaith i ni gael cynnal. Galle bod chi, wel, beth hwnna, 2007, galle bod chi cael Zoom efe. Ie. Edrych nôl. A wnaethon ni ambell i faedd o barbecue neu beth yn gilydd. A eithon ni, bwlio deg, a felly na beth oedd yn well. Felly, beth y gwyddoedd wedyn, wel, wrth gwrs, mae Covid wedi bod, yn am rhai blynyddoedd cyn Covid, o'n i ddim wedi wneud lot. Ond, fe ges i neges ar fy WhatsApp, wrth 2 o bobl ifanc yr ardal. Yn gofyn os o'n i'n ystyried. Ail ddechrau'r aelwyd. O, right, oce. A gystadlu Lenny. A ni'n meddwl, gret. Ond fi wirioneddol yn teimlo bod fi ar ei hyn. Mae eisiau rhywun arall i gymryd yr beth. Ond ty beth, fe wnaethon ni gynnal cyfarfod. A ni'n meddwl, mae'r peth teg gallen ni wneud. A dweud wrth nhw, a mae'n chi weithio pobl hefyd. Na gwyn gwybod pwy yw'r bobl ma'n ni ar 10. Ti'n modd, a hyd yn hwnna, fi di ymddeol sawl blwyddyn, sa'n ni dwi'n gwybod pwy o gyn disgyblion. Ble ma'n... Yn y lŵp na rhan. O'r y teg, doedd digon yn noswaith ni feddwl llwn neu cwr merched y beth. Iawn? A dechreuon ni fyny. A mae Taylor wedi cymryd y cwr merched. A ni'n meddwl wedyn, beth ni'n gwneud nesaf fel mae hwn yn gweithio mas. So ni'n meddwl, trio ni fynd rownd boes, felly ni'n nabod, sy'n chwarae rygbi bethau nawr, a nabod nhw'r ochr yna. A oedden, ni'n mynd i gael cwr cymysg hefyd, dan 40. Parti Llyfari dyn ni. 2 grŵp siarad gyhoeddus. Rhai unigolion yn neud trwy'r aelwyd. Beth o'n i'n annog pobl, chi'n yr ysgol, chi'n cysadlu dy'r ysgol. A hwnna ddim ond yn 10. Ni ddim yn moyn cymryd yn byd wrth unrhyw ysgol. So mae'r cysadlaethau ni'n neud, cysadlaethau eludydd yn nhw. Oce. Felly ni ddim mewn cysadlaethau unrhyw ysgol. A wedyn, maen nhw'n gweud bod nhw'n neud yn ensemble lleisiol. Mae'r enwen i gyd yn mynd mewn. Achos ni ddim yn mynd trwy Cylch a Sir. Ni'n mynd yn syth i Lanymddyfri. Oce. Felly mae hwnna yn helpu ni. Achos mae wedi gadael ni nawr i bido neu gormod, achos oedd lot o'r un oedd dynnu yn neud hanner ar adloniant y ffermwyr ifanc, wythnos hanner tymor. Maen nhw wedi bod yn neud i Eisteddfod Cylch a Eisteddfod y Sir gyda'i ysgolion, a mae rhyw 2 i'r 4 ysgol uwchradd dynnu nawr yn rhan o hwn. Ti'n modd? So mae disgyblion yn teithio, yn dyn nhw. A wedyn, wrth gwrs, yr un plant sy'n neud y prosiect 23. Ti'n modd, sydd y cynnyrchiad mae'r nhw'n neud Lenny, a pob beth arall. Felly, ar y teg. Mae'n cael yr amser. Fe'n gwybod. Wedodd un fam wrth fi, yn beth am y gwaith. Dydw i. Beth am y gwaith. Na, so gyda'r Eisteddfod Sir na te droso, ti'n modd, mae bach o amser nawr, i felly ni nawr i sloto mewn nawr a cael, ti'n modd, practice bach fwy intens felly. Tra bod nhw ddim yn gwneud y peth eraill yma. O, gwych. Felly. A ni'n symud mlaen wedyn i'r Urdd, wrth gwrs, Eisteddfod Urdd yn Llandovery, diwedd Mai, a ti'n helpu, ti'n gweud, ti'n ddim yn aelod... Wel, so i wedi bod ar y pwyllgor y Pêl, achos mae un o'r teulu arno fe'n ddigon. Right? Gael nhw'n un i gwaith galed. Wel, na. Ond, fi wedi bod i gyfarfod yn ddiweddar nawr, ond, so fi'n treul helpu mas mewn
ffordd arall felly, ti'n mo. So fi'n nawr, fi yn y grŵp WhatsApp, fi'n gweld pethau nawr. A nes ti'r, beth oedd Helfod. Helfod, ie, na fe. Wel, na beth benderfynodd rhywun fel Gina fi wneud, tro bod nhw nawr yn mynd mas a sorto meysydd parcio mas a, ti'n modd, pethau pwysig a lle mae rwyddion a pethau mynd. Benderfyno ni, achos oedd hwn wedi digwydd ni yn 2020, achos Handel Davies yw'r cynghorydd yn y dref, a dde moyn digwyddiadau gwrddewi. So gaethon ni wythnos yn 2020, a gaethon ni fe mewn cyn bod y clo mawr yn dod. Felly, a lot o bethau wedi digwydd yn yr wythnos yna. Ond beth o'n i wedi trio wneud, oedd cynnwys y gweithgareddau yn digwydd yn barod, bod ni ddim yn dechrau'n ffres. So, dwi'n meddwl, oedd ffermwyr ifanc Llandovery a Cawl y Chan y blwyddyn ni. So, oedd yn rhan o'n calendar gwrddewi ni. Ti'n modd, yn lle bod ni'n creu Cawl y Chan arall. Ie, wrth gwrs. Na, beth o ti'n modd, cynnwys bethau oedd yn digwydd. Felly, os yn byd wedi bod wedyn, ysfed, ddylwn ni weld beth mynd i lenni nawr, fel ni ddechrau neu rhywbeth to na. Felly, dethon ni nôl ar cysylltiaeth picar y man, Welsh Kits ma, o'n i wedi gwneud, a beth o'n i wedi gofyn bod un plated yn dod mewn wrth bob cymdeithas, grŵp, clwb, dy beth ti'n galw dina, na fe. So, gaethon ni 15 mewn lenni o drechion, a dyn, gaethon ni rhywun mewn i ferniadu, rhywun sy'n deall i stwff, dim ni. A wedyn, maen nhw wedi cael dystysgrifau nawr a pethau fe. So, oedd hwnna'n ddiddorol. A rhywun oedd yn y top 3 te, dro hyn. A holl o wahanol yr un oedd yn y top, y 3 top, y trwytha. So, mae'n neis. Anogaeth i bawb wedyn, fe. A wedyn, o'n i wedi gwneud rhywbeth o helfa yn ffenestri siopau y trwytha. Ond oedd y dreigiau bach mae'n dynnu ddim yn ddelfrydol. Oedd rhywbeth, ond nhw'n dal y llygad. Dim bod ti'n moyn bod pawb yn gweld nhw'n syth. Ond yn y diwedd mae rai bod nhw'n lle ffindo nhw'n dos e. Nes ni'n pwynt, fy'n ar helfa. So benderfynu ni wneud yr helfa Mr Urdd yma. A nath Gina, Mr Urdd, di baint na. Right? A eithon ni ar reini o gwmpas, siopau a busnesau. Ac yn y diwedd, roedd na 53 wedi cael ei cweto yn ffenestri Llandovery. War o teg, mae rhai busnesau ddim wedi gwneud e, ond ti'n meddwl beth, o'n nhw taip, ti fy ffono. Achos dim ond agor i ti os ti'n ffono. Wel, o'n i'n moyn haslo nhw chwaith, efe. Ond ni'n meddwl, ti'n mwyn un felly wedi derbyn ni, nath ddim gwato fe. So bydde fe wedi mwyn 54 wedyn fe. Felly gyda ni ymateb gwych. Ymateb gwych. Felly bod dim pawb wedi rhoi fel lan ar y disdyddiad cynta o'n nhw fod. Achos, cael rhai pobl ddim cweit yn deall. Dim tam ystyr Urdd oedd e, ond beth oedd y peth mae ond i ni wedi cael diolch oedd y bobl bydd yn cymryd rhan. Gathon ni dros 100 o dyflenni nôl, o welys i neb mas yn neud wrth i hunan. So pan ti'n meddwl bod 2 neu 3 yn neud bod wrth bob tafle, fel teuluoedd, ti'n meddwl mae lot o bobl wedi cymryd rhan yn hwn. A o ran y busnesau, o'n nhw'n diolch mewn ffordd gwahanol hefyd, o'n nhw'n meddwl bod e'n gret. Ond beth o'n nhw'n diolch amdano, bod pobl wedi dod i ddiffenest a gweld beth o'n nhw'n cynnig yn gwerthu, a pobl felly ddim erioed wedi ystyried bod nhw'n gwerthu rhyw gynnerch. Bod nhw'n siop wneud rhywbeth arall, ti'n modd. Siop Gwynedd. Gwynedd, bod ti'n mynd nhw. Ond mae hi'n gwerthu lot o gynnerch eraill hefyd. Fel sib, ti'n modd, yn y byd na. Wrth gwrs. Felly ar math na, ti'n modd, bod pobl yn cael i edrych yn y ffenestri. Achos oedd rhaid i edrych yn ambell i le, neu bydde ti'n mynd ffindo nhw. Ond beth ti'n moyn rhoi paher, fe? Felly, gofynodd i'n busnes ni, do you mind doing this every holiday? A ni'n meddwl, dim diolch. Achos o'n i'n cael ambell i alwad, chi'n gweud, sy'n mi ni gael yn rhyw siop, mae yna, fi wedi weld e. So fe na heddi, mynd lan, oedd e ddim na. Oedd e wedi cwmpa lawr. Cael pethau fel yna'n digwydd, ond oedd pawb yn gret, oedd pawb yn iawn, efe. A ti'n bod, bys i lawr yn dreg, rhyw 2 ddwrnod, a pobl weles i, oedd e'n gret. A oedd pobl yn cysylltu ni gael ffurflenni, so ni lle e-bostio nhw iddyn nhw. Os na'n gwneud bod yn yr ysgol, neu ddim yn yr ysgol. So ni droi lot mas trwy'r ysgol, efe, ti'n modd. Oedd pob teulu wedi cael un o'r ysgol, yn efe. So pethau wastad yn mynd gyda mewn bags, fi'n gwybod am na. A ni yn yr ysgol ble nhw'n mynd i. Just gwylio'r y bag. So pobl yn gofyn beth chi'n ei blwyddyn nesaf, come on. Just ni gael leni. Na peth ta, beth ti'n ei rhywbeth yn dda? Mae'n amor eto. A dyma peth arall wedyn, sydd y gwylio, oedd yr holl Welshgeg sy'n dynnu, oedd wedi bod. Ond o'n i wedi bod, beth wnaethon ni wedyn, oedd yr gwir barchedig
Rowan Williams, cyn ar Chesgob Caergant. O fe oedd yn dod i wasanaeth Gwilddewi yn Llanfair eleni. So'r Welshgais oedd dros ben, eithon ni lan yn i Llanfair. Ac bod pobl wedi dod a Welshgais a bara brith ar hwnnw. A wedyn oedd plant o'r Pritchard na'r coleg wedi dod i'r gwasanaeth. Ac eithon nhw bob o focs i fy'n gytre hefyd. O'r Welshgais ni. So eithon nhw ddim yn Wast. Wrth oed, Ond o'n i'n gartrefi da. Absolutely, well. Fi'n joio fe. Felly oedd hwnna'n braf bod nhw wedi gallu defnyddio nhw fel yna ta. Gwych. O ran Urdd ei hunan de, mae fe'n dod a tua 90,000 plus o bobl mewn i'n dwe. So, mae'r ca ar y ffordd mewn i Llandovery o'r... Wel, mae'r ca... lle ti wei bod e fyna hefyd, ond fi deddol o wei bod ar yr hewl o Llandovery i Gil Cwm Randir Mwyn. Ar y dde. Ond fi'n credu bydd rheina sy'n dod lan ar E40, gwed o ardal Llandilo, neu wedi blawr i Lanwrda te, yn cael ei troi mewn cyn y bont. Right? A sa'n gwybod ble chi'n mynd wedyn. Ond fi'n credu bod ti'n beth sy'n parcio. Ond pan fyddwch chi'n dod ar y bont fyna, byddwch chi'n gallu gweld y maes. A bydd hwnna'n neis i weld y pab bell a popeth. Bydd, a mae'n dod lan i agos i'r dre, os ti'n dod mewn, os ti'n mynd ar hewl Gil y Cwm, mae'n syndod ble mae'n dod lan, jyst i tu ôl y ble mae'r pwll nofio, yn y blaen y ca. Pan ti'n sefyll, so ti'n sylweddoli bod ca yr ochr yna. Felly bydd hwnna'n gret, ar bwrlwm, fe. Fi'n mynd siŵr bod ni'n Llandovery sylweddoli beth sy'n mynd i fwrw nhw. Na, ond pryd mae pobl nawr yn dechrau sylweddoli, reit, ond well fi dechrau meddwl beth fi'n mynd i roi lan a ddefno ac yn y blaen. Mae pob gwesti'n llawn, so'n credu gewch chi le mewn gwesti na gwely brecwast na mae'r un i wedi mynd. Ond, wrth gwrs, fel sy'n digwydd yn bob steddfod, mae yna gais yn mynd mas i bobl, os nhw'n moyn pobl yn ei cartrefi aros, fel cael ei talu. Ond bydd yn fwy ffurfio, so mae hwnna'n gallu digwydd hefyd. Mae'n bosib bod rhai'n aros yn y coleg, fi ddim yn, fyna, ni yn gwybod, bod yna fythynod, neu holiday lets mas yn y pentrefi, bod rheini'n llawn, fi'n gwrs nhw gyd yn llawn o bobl steddfod, ond mae rhai yn. Mae'n wrthos hanner tymor yn dwi ar draws y wlad yn Lloegr hefyd, felly dibynnu pwy sy'n bod gloiau i fwco. Mae mam fan hyn gyda lle mae ddyn i roed mas, mae doi wedi dod mewn am yr Eisteddfod, siarad Cymraeg pyr, edrych mlaen am yr wythnos yma'n Llandeilo. So ti'n mo bydd yn... Absolutely. Mae'n siŵr bod pobl yn edrych mlaen. Mae pobl nawr yn dechrau, mae Nerys yn Rhandir Mwyn yn sefydlu beth maen nhw'n mynd i wneud, siwt maen nhw'n mynd i addurno, os maen nhw'n gweld, felly bydd pobl y moyn mynd lan i Briannau a mynd ar ogof Twmsion Cati. So maen nhw wedi llwyddo i gynnwys Twmsion Cati yn i arddangosfeidd nhw hefyd. Yn ychwanegol i'r coch gwyn a gwyrdd, bod nhw'n gwneud rhywbeth arall gyda Twmsion Cati hefyd, sydd yn gret. Dyna beth sy'n eisiau bawb wneud, felly mae grŵp cynghordi, mae nhw'n gyfarwydd i'r drwm cynghordi, mae cornel mawr fyna, lot o borfa, so mae nhw yn gweithio mas a beth mae nhw'n mynd i wneud, mae myddfe, ein ni nawr yn mynd i roi bynting lan, ond beth ni'n mynd i drynnu hefyd ar yr hewlydd sy'n mynd i myddfe. Ble mae'r arwyddion felly myddfe bod ni'n rhoi pethau... Rhywbeth bach. Byddai'n ni fod yn ofalus, so di moyn neb yn dod gweithio o'r cyngor, mae hwnna'n ormod neu rhywbeth. Ond mae llefydd i wneud pethau, ac ambell i le, mae ffens ffarm yn dod i swto, a fe siw bod nhw, Felly mae pawb ar hyn o bryd yn dechrau, mae'r peth bynting wedi mynd lan yn dres, am os chi wedi gweld e. Mae'n felly Mr Urdd wedi yn dechrau mynd lan. O'n i handel yn mynd rownd neu wrth cyn ni. A towr o'n y busnesau yn gweud, mae hwn yn dod, mae cwbl o misoedd i fynd. Jyst byddwch yn barod amdani. A i fod yn dig, oedd pob busnes yn reili agored, yn reili hapus i addurno neu rhoi bach o Cymraeg yn y ffenest. Gret i gweld, o'n i handel wedi mwynhau'r bore yna, mae'n rhaid. Pan bydd Gina fi, o'n gyda'r Mr Urdd, dechreuon ni weithio nhw pryn ni, bydd bod ni'n mynd i gynnal, fel arfer, ni'n arfer cynnal gyda'r fenter, y ddyrno ffenes, mawrth y cynta. Ond mae hwnna wedi symud ymlaen nawr i cyfnod yr Urdd. Mae plac rhywle, yn rhyw siop, bydd fi fynd ar ôl hwnnw. A mae hwnna'n mynd ôl i 2020 yn dweud pan mae'n plac i gyflwynodd fetha, achos sy'n byd i fod, dechreuon ni siarad nhw pryn ni am beth i, o ddurno'n coch gwyn a gwyrdd, a nhw yn. Felly ni yn y
byddwn ni'n mynd i fynd nôl nawr at i nhw. Falle, sa'n gwrs newn ni wythnos cyn a pas na wythnos ar ôl ni, ond falle dyn ni'n barod i fynd i weid, ti'n meddwl, bydd hwnna, bod nhw'n addurno coch a gwyrdd. Triau annog nhw hefyd, os oes cynnyrch dyn nhw, neu ti'n meddwl, bod rhywbeth penodol dyn nhw, bod nhw'n felly'n trio wneud rhywbeth coch a gwyrdd mas o'r stwff na. Ie, stan barod. I fod yn wahanol, ti'n meddwl, lle bod nhw'n meddwl bod nhw'n meddwl am rhywbeth sydd ddim dyn nhw. Ti'n bydd rhai nhw, ddim byd fel na, ife. Ond lle bydden nhw'n bolon wneud coch gwyn a gwyrdd yn ffordd, ife. Ond welon ni, ddim problem dyn neb fel oedd hi'n digwydd, ife. Ti'n meddwl, pawb yn y gorau. Pawb rili y gorau, bore braf lan yn Llandovery, a fel ni'n gwneud edrych mlaen am y stonding gyda'r fentil a pethau lan. So, fi siŵr bod lot yn mynd i mynd mlaen, ond o ran iaith Gymraeg, fan y pwyslais, ar ôl yr Eisteddfod sy'n credu bydd e'n gadael yn yr ardal. Wel, dyna beth sydd eisiau dechrau cynllunio mwy na lai'n syth yw gweithgareddau ar ôl ni, fe. I cadw'r hype yn fynd. Y gwaddol yma, fel maen nhw'n sôn am, fe. I gadw pethau i fynd. Ti'n modd, os be o'n i mewn yr ysgol wrth y senar yn cyflwyno'r gwobrau. Mr. Earl. A ti'n meddwl beth oedd yn syni fi, wedodd Mrs Evans, newn ni ganu Mr Earl nawr, fe. A ti'n meddwl nhw'n canu fe gyda'r moregniol a maen nhw'n eriod wedi ganu fe. A ti'n meddwl, mae'r ein wedi canu'r gan me. Gymaint o bethau. A beth ti'n meddwl, dyma'r tro cyntaf maen nhw'n ganu fe. Ond y mor egniol a mor hapus. A oedd hwnna'n hyfryd i weld, ti'n meddwl. Ie. Mae eisiau ni, falle gael dros paned, neu falle beint. Siarad am... Oedd teuluol Rydyn, fe wedi bod gyda'n sa'n gwybod ar siop sglodion o'n rhywle fel na, a dwy oedd yn gweithio na fe, ti'n modd, yn Lladr o. So, you going to the Eisteddfod then? Cyn yr cilch oedd yn siŵr. No, why aren't you going then? Well, I'm not going. Well, isn't your son competing then? I don't think he is. Well, why not then? Ti'n meddwl, pethau fel un, right? A fi'n meddwl, mae clywed pobl yn cael sgyrsiau fel na, yn fendigedig. A wedyn... Yr ymwybyddiaeth na o'r bod e'r... Stepen drws chi, fe. Gewch chi'n byth o fyny gosach na hyn. A ti'n meddwl, mae ysgol Rhys Pritchard, ti'n meddwl, chi'n gofyn y plant, ble mae'r steddfa? Tu ôl ni fyna. A ti'n gynnod o ysgolion yn gallu gweud na? Na, mae literally tu ôl ysgol. Ore. So mae hwnna'n fendigedig. Pobl wedi bod yn chwilio am ei hun bath o dyner i'r ddybthau, ti'n modd. Mae'n pyllu siarad fi ar fideo ddo i fi gwneud pwt bach arni. A mae'r bathodyn yr un mwyaf hyfryd fi wedi gweld. A na, fi dim siarad Cymraeg digon da, mae'n gweithio fi. A wedi ti'n siarad Cymraeg, dechreuwn ni fyny. Dwi'n gweud lot. Dwi'n dangos y bathodyn bach, mae'n hyfryd. Gred. Mae'n chwarae teg. Wel, diolch yn fawr i ti cael amdano mlaen. A sgwrs am bach o bopeth. A hefyd, a arlwch chi pa mor bwysig mae'r erydd hefyd, a gobeithio ti'n disgwyl mlaen gymaint o fi. Fi yn disgwyl mlaen, ydw. Fi wir yn edrych mlaen. Dwi'n mynd i bod ar y maes trwy wythnos, neu? Mwy neu lai. Ti'n meddwl, wel, fi'n mynd i stwardio peth. Mae pethau fel Pabell Cytun, mae ardal Llandovery, Capelig a Gwysi ar hwnnw am ddyrnod. Ond ti'n meddwl, sesiwn i ti'n neud, mae grŵp ar yw eich, neu sesiwn o ddwyawd, neu rhywbeth a wedyn grŵp arall. Taip na beth. Fi ddim rili moyn sesiwn yn y maes parcio, ond sa'n gwybod felly bydd rhaid i fi, achos mae'r grŵp sy'n neud yn gyn rhieni ysgol capau cynfab y pethau. Ond sa'n ffensio hwnna, ond felly bydd rhaid fi fod na. Ysgol parco, re? Ond, a ti'n meddwl, ta beth sy'n eisiau. Byddwn ni'n cystadlu ar y disadwn, wrth gwrs, bydd y reigwyd. A wedyn, ti'n edrych mlaen i'r triban yn y nos ac yn y blaen? Yn ôl y sôn, mae lot mlaen yn y dre, mae lot mlaen yn... So, ti'n modd. Achos sa'n credu bod rhywbeth mlaen yn Eisteddfod bob nos ar ddechrau'r wythnos, sa'n credu. Ti'n modd, cystadlu yw e os osau, fe, ti'n modd, os fel na beth yw Eisteddfod yma. Wrth gwrs. A braidd agor, neu siwr bod rhywun yn Eglwys Llandovery hefyd, os rhywun yn moyn dod ar ber yr undod i weld beth Williams ac yn y blaen. Ti'n modd, mae'n lot o bethau, fi'n gobeithio bydd pobl yn mynd i myddfe, a dilyn trywydd, ti'n modd, meddygon myddfe. A merch y llyn, lan i weld, ti'n sio'n catig yn y blaen, dole coffi, ti'n modd, mae'n frith o hanes, ti'n modd, mynd lan i Fethlehem, i Garn Goch ac yn y blaen, a Rydyn yn dilio, wrth gwrs. Wrth gwrs. Ond ewch i Llandovery gynta na, os fyna Llandeilio'r sensa. Na, mae'n really yn cyffroes iawn. Adeg cyffroes. Neis bod rhan o fe. Gwych, wel, diolch yn fawr i ti to, Carol, am dod mewn. Diolch yn fawr i ti. Fy siŵr gawn ni sgwrs arall, falle gael ti mewn ar ôl. A gen i weld siwr i ti ar ôl ni. Ond i faim na, wel diolch yn fawr i chi prando i podlediad rhif 10.
Hwn bydd yr un olaf am y gyfres hyn, a wedyn dechreuwn ni gyfres arall yr olaf. So, job yn iawn, diolch yn fawr ti. Diolch, Johan. Da fo.